Alhamdulillah semua, Alhamdulillah, um, kita ini sesi pertemuan yang kedua dalam bulan Ramadhan ni lanjutan pada sesi yang lepas di mana kita telah membincangkan tentang bulan Ramadhan berkaitan dengan Quran dan apa implikasi kepada kita dan kita juga dah tadabur beberapa benda eh. uh, kita dah dikongsikan, di dah dibincangkan konsep tadabur itu sendiri we have discussed the concept of tadabur, what it is and actually in the Quran, dalam Quran sendiri Allah menggunakan satu persoalan yang memberi indikasi uh, marahlah basically eh kalau kita tak Al Quran meaning that Allah ask the question uh, afala yataadabbaru al-Quran so we have discussed that in the previous session kita dah bincang benda tu uh, dan secara umumnya tiga persoalan yang saya rasa kita kena jawab uh, bila kita lah mana-mana uh, ayat Quran apa maksud ayat tu So apa kaitan dengan kita dan so kita kena buat apa kita kena merasai apa afterwards right uh what's the meaning of the verse uh, what does Allah want us to understand and how does it relate to me myself and what should i do when how should i feel so that's um the gist of you know the act of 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 tadabbur uh, ayat Allah and itu adalah um, essence um, ataupun guide kepada mentadabur lah, secara umum eh kita dah bincang dalam sesi yang lepas kisah Abu Jahal uh, second half of surah al-alaq um, where it mentioned about Abu Jahal and we have discussed how does it relate to us dan kita uh, dah bincang untuk Na'udzubillah tidak menjadi species Abu Jahal ni eh. we, we do not want to become or emulate the, the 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 actual example of Abu Jahal we should be like uh, Umar al-Khattab right between the two Umar right uh and um one of the things that was mentioned salah satu benda yang kita highlightkan sebelum ni yang tak tidak jawab tak dijawab secara langsung dalam sesi yang sebelum ni adalah uh, berkenaan dengan benda yang Allah wajibkan eh. empat perkara empat uh, element yang Allah menggunakan word yang sama kutiba alaikum eh. uh, yang kita tahu salah satunya asyam dan ada lagi tiga So konteks perbincangan ini yang kita akan bawa kepada perbincangan hari ini insya-Allah dalam masa yang kita ada uh, mungkin kurang sedikit daripada sejam ni insya-Allah. Okey. Um perbincangan ni dia tak dapat lari daripada uh, essence of perbincangan uh, purpose of life eh this kind of discussion of what we should do uh, what is made obligatory upon us by Allah. We cannot run away from um, go back to the big question of what is the purpose of our life. Right? Kita tak dapat lari daripada tu sebab dia bermula di situ. Kan? Right? Maksudnya kenapa? Uh, from the very basic, kenapa kita puasa? Kenapa kita solat? Eh? Is it dia dia tak dapat lari daripada sebab kita purpose kita kat sini uh, dan kita akan bincanglah dari memahami purpose itu dari memahami tujuan hidup itulah um, datangnya kenapa kita wajib memenuhi certain certain Uh, obligation eh? certain certain kojipan and from understanding our purpose of life that is where all this um, fulfill, fulfilling uh, our obligation comes into into picture right for those who have no uh, purpose of life or do not share the purpose of life then obviously if you just say to them um, asom is wajib right? allah made it compulsory it doesn't mean anything to them, right? Kalau kita jumpa orang yang bukan Islam contohnya ataupun orang yang tak ada purpose of life, tidak ada tujuan hidup ataupun tak berkongsi tujuan hidup yang sama, kita kata, oh benda ni wajib, benda ni sunat. Dia tak ada makna kepada mereka. Dia hanya ada makna kepada orang yang kata, saya nak tunduk dan patuh kepada Allah. So, apa yang Allah suruh, baru datang wajib, sunat, haram, makruh dan sebagainya. Kalau tak ada benda tu dan tak ada maknanya, sebab tu bila kita berhadapan dengan orang yang tidak ada purpose, Um, kita just kata benda ni wajib lah dia sebenarnya tak mengubah sangat sebab so and, sebab dia tak ada inclination, dia tak ada tujuan, dia tak ada intention pun untuk untuk submit to the Creator for example, right? So if you just if we just simply quoting dalil, saying something is uh, obligation, wajib etc. to anyone who do not share the same purpose of life, who do not share the same belief about Allah Subhanahu etc. it doesn't make any difference, right? So that's where this this big question Uh, become something that you, you, we cannot run off. We shouldn't run off. Um, right, right. So going to this, um, I believe that most of us know exactly meaning if this is the question, what is the answer? Right? Um, kalau kita tahu soalan ni, kita tahu uh, skema jawapannya And dari SPM lagi, DPMR lagi pun, mungkin UPSR uh, lagi kalau dulu, mungkin kita dah boleh jawab soalan ni. Um, dan kita tak lari daripada beberapa ayat dan kita akan cuba tadabur ayat-ayat yang berkenaan. Ayat pertama yang yang mustahil kita tak pernah dengar kan. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Right from surah Az-Zariyat. Um, so uh, I do not purposely do not put the translation because I assume we we already are familiar with the translation. Right? Saya sengaja tak letak terjemahan sebab kita sedia maklum apa maksudnya. Tapi kalau untuk benefit itu kita boleh tengoklah wama dan tidak khalaqtu. tu. Aku menciptakan al jin wal ins, jin dan manusia illa melainkan li'budun untuk mengabdikan diri kepada aku. Right? So uh, Ayat ini secara jelas dan nyata memberi gambaran apakah tujuan kehidupan kita um, kan right this this verse explicitly clearly highlight or state our purpose our function our obligation basically as well right um, none other than to worship Allah Subhanahu Wa Taala tidak lain tidak bukan liyak budun mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu um, Wa Taala Now ada beberapa perbincangan yang kita mungkin nak uh, go a bit beyond daripada perbincangan biasa. Eh? And kita, we will try to discuss a bit beyond what normally people discuss about this verse. Uh, satu biasanya orang akan translate illa liak budun melainkan untuk beribadah, right? Uh, to do ibadah. Uh, this translation is because in Malay we, we actually uh, take many of the words from from Arabic language, right? So we just use the word ibadah, right? However, when we say ibadah, normally if we survey, and I have done this several times with students, um, I say, okay, imagine when you say, if this is our purpose, right? Uh, bayangkan ini tujuan kita kan, untuk beribadah. If we translate like that right? to to do ibadah, imagine what is included in that. Realize it or not, consciously or subconsciously, when we say ibadah, some actually Just, just, just think of uh, ibadah khusus, right? Like um, uh, salat, siyam uh, zakat, hajj. Uh, of course, in our curriculum nowadays, in SPM, PMR, etc., it tends to also already broaden it a bit. Uh, for example, ibadah umum, right? Meaning that anything good that we do for the sake of Allah Subhanahu Wa Taala, that's also ibadah. However, rarely people think about the other, the other side, meaning that. um prevent ourselves stopping ourselves from doing something that is haram for example St um prevent ourselves from doing uh, maksiat prevent ourselves from doing what Allah prohibited kan kita tak terfikir pun oh ibadah ni termasuk menghindarkan diri daripada buat benda yang tak patut dan sebagainya however when if we go back to the translation kalau kita balik translation liak budun tu mengabdikan diri kepada Allah dia akan ada dua-dua sisi kan uh, ikut apa yang Allah suruh Jauhi apa yang Allah larang. larang. And, uh, so that two side of the coin of uh, being abd of Allah is is we obey on the what is compulsory upon us, and we also obey and prevent ourselves from doing something that Allah prohibited. So uh, generally speaking, I'm inclined to just uh, translate this as um, become abd of Allah ataupun servant of Allah. Or what is the word um, in Malay? Uh, dan bahasa Melayu saya akan cakap mengabdikan diri kepada Allah lah jadi abdi kan? kalau kita sebut bahasa Melayu hamba abdi itu begitulah apa yang dia suruh itulah yang kita buat apa yang dia larang langsung tak akan buat kan? so the, both side so that's one dimension that really being being highlighted uh, this is just to reflect upon ourselves so if our sole purpose is liya budun, how have uh, we implemented really in our life all this while right? uh, kalau inilah purpose kehidupan kita tujuan kehidupan kita sejauh mana kita dah jaga dua-dua benda tu kan? sebab setengah orang dia dia syok dia rasa macam Alhamdulillah aku dah buat ibadah dan kepala dia bila semua ibadah tu buat baik je lah maksiat ini masih buat masih continue tu dia tak terbayang pun benda tu bercanggah kan? uh, tapi kalau kita mengabdikan diri kepada Allah Allah bukan hanya suruh buat something Allah juga larang buat something uh, so both side kena jaga however another thing um, for today I would like to extend another verse right after this verse. Saya nak bawa lagi satu ayat yang setelah ini yang kadang-kadang orang tak tadabbur bersama eh. Tapi kalau kita baca Quran kita akan tadabbur bersama sebenarnya. Apa dia? So from surah Az-Zariyat, daripada surah Az-Zariyat uh, ayat 56 dan 57. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Ma uridu minhum mir rizq, wa ma uridu ayyut'imun Of course, you can read further. Inna Allah wa until the end, right? But I want to highlight these two verse. Uh, saya nak highlightkan dua ayat ini. Eh. Uh, dan saya kalakan, eh, saya kalakan dua benda. Allah sebab ayat 56, Allah kata ini purpose awak. In the verse of 56, Allah mention, I create you, jinn and human being, none other than to do this. Li'a'budun. Ma'uridu minhum mirizq wa ma uridu ayatimon and the just the next verse Allah says and this is not what i want you to do this is not what I want from you two things are mentioned dua benda yang Allah kata ini bukan benda yang aku nak aku nak tadi lihat mudun yang aku bukan aku nak ialah rizq yuta imun. what is it isu rezeki isu bagi makan eh yuta imun is bagi makan bukan cat, bukan makan eh yuta imun tu memberi makan now um so actually When we tadabbur these two verse together Allah contrast two things or two I, two category right one is liabdun on the other side is risk and basically put putting food on the table basically right finding food and putting food on the table kan uh, satu sisi mengabdikan diri kepada Allah satu sisi lagi ialah isu cari rezeki isu bagi makanan anak isteri right so this is quite interesting why does Allah You know, put on the opposite side these things. This is this is your sole purpose, and this is not a one what I want from you, right? Inilah tujuan awak dan ini bukan. Tujuan awak mengabdikan diri kepada Allah, bukan isu rezeki, bukan isu cemakan. It is quite interesting to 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 ponder that the whole of mankind. Right? Kalau kita banyak, kalau kita tengok right? semua manusia sebenarnya, termasuk Muslim tak Muslim tak kisah. Kesibukan utama dia apa? Right what is the main thing that kept us busy all our, our, our whole life it is these two main issue right risk food putting food on the table kan ini dua benda benda yang menyibukkan kita lah semua semua manusia eh? isu cari rezeki isu isu cari makan kan dan bagi makanan isteri so that is what kept us away from Liak budun. basically if we just uh, Uh, a glimpse of this this world, right? meaning that this is your purpose how come you have gone to this purpose yes, it, it have that implication right kenapa kita dah lari daripada tujuan kita kepada sibuk kesibukan kita and kalau kita ponder kesibukan kita tengah-tengah dari kecil eh kenapa masuk kalau kalau yang extreme tu kenapa masuk tadi yang bagus sebab nak masuk sekolah yang bagus kenapa nak sekolah yang bagus supaya masuk universiti yang bagus supaya masuk IPT yang bagus supaya dapat cari makan cari rezeki yang bagus meaning that from even from school Our, um, we have been, you know, um, thinking about this and our all our effort uh, aim at this to to secure the best uh, education, to get the best of job, etc. To secure risk and food. If that is the case, kan? Kalau itulah cerita kita sampai kita pencen So macam mana kita nak jawab dengan ayat ni eh? Allah kata kerja kau ini bukan ini tapi keseluruhan hidup kita memang sibuk dengan benda tu right so how do we understand this right when i when i share this to many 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 people um, one of the common answer satu salah satu respon yang paling common adalah tapi kan biasanya student yang jawablah sebab saya selalu share dengan student tapi se bukan kecari rezeki tu tanggungjawab kita sebagai hamba Allah juga right Uh, so I go in the belief first, right? kan? Uh, bukan cari rezeki tu tanggungjawab kita semua hamba Allah juga kan so apa salahnya kan which is betul eh which is betul kalau sesiapa yang betul-betul serius menjaga uh, tanggungjawab dia sebagai hamba Allah mencari rezeki adalah sebahagian daripada dia right so jangan salah faham yang kita statement awal tadi nak kata kalau orang yang betul-betul serius budun dia tak cari rezeki pula however the keyword dia dekat keyword dia dekat situ eh salah satu the keyword dia salah satu meaning that Uh, ya yeah, betul mencari rezeki Macam, uh, bagi uh, makanan isteri adalah salah satu tanggungjawab sebagai hamba Allah. Right. So in English, the the common answer that I always get when I share this thing is that uh, they they say, sir, of course this is because student they, they always refer like that, right? sir. But finding risk, putting food on the table, that is one of our responsibility as abdullah, uh, abdul So why is it wrong? The, uh, so it's not actually wrong. It is actually part and parcel. However, the keyword is one of, right? It is one of the responsibility among many other responsibility. So if you understand this context, kalau kita betul-betul buat benda ni kerana ini adalah tanggungjawab sumber hamba Allah, possible tak untuk kita buat sibuk dengan benda ni dengan mengabaikan tanggungjawab yang lain? Allah kata tanggungjawab awak oh, 1, 2, 3, 4, 5. Salah satunya mencari rezeki bagi makanan isteri kita serius buat benda ni dan abai terus benda lain that is illogical kan tak logik benda tu kalau kita claim kalau kita claim kita buat kerana hamba Allah sebab Allah kata yang ni kena buat juga kena buat juga so kenapa ada uh, double standard kan Maksudnya kalau Allah kata buat ni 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 oh aku buat ni serius yang lain aku abaikan that doesn't make sense right or in english if we actually search for risk and putting food on the table is part of responsibility as abad of Allah will we ever have a case where we ignore other responsibility? It doesn't make sense, right? Meaning that Allah has said, this is your responsibility. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 10. One of it is finding risk. That is your responsibility. So, if I do this for the reason of this is one of the responsibility of, of, of Abdullah, I will do this and will not ignore the rest because the same serious level seriousness that we, we apply to all because all are responsibility as servant of Allah. If we focus on this all our life and we ignore the rest, it becomes a question. Do we actually do it because of Allah or it's, it's, it has become our purpose? It has become, realize it or not. Kan, kalau kita sibuk dengan benda ni sampai mengabaikan arahan Allah yang lain, so balik kepada soalan, betul ke awak buat kerana Allah? Sebab Allah suruh buat benda lain juga, awak tak kisah pun. Kan, ke dia dah jadi tujuan hidup secara kita sedar atau tak? Right. So, Allah gives us many responsibilities. So, I just highlight three. One is, for example, on the left, this category of Salat, Saum, Zakat, right? And in the middle, studying, working, um, finding risk, right? And on the right, uh, doing da'wah, doing societal work, etc., right? If we do this, all of this, for the sake of Allah, we will never see double standard among them, right? Meaning that all of those are our responsibility to Allah, and hence my my attention to all is the same. Right? Kalau kita kata memang samalah. Kita buat ni kerana Allah, Allah, Allah. So Allah suruh semua tiga-tiga ni. Kalau kita ambil sampel tiga ni. Kita takkan dapat jumpa double standard. Kenapa awak buat yang ni tapi abaikan benda tu kan? Mustahil orang yang kata dia solat kerana Allah. Dia tak kisah pasal mencari rezeki. Dia menyusahkan orang je kan. Minta tolong apa. Yelah, uh, dependent dengan orang dan sebagainya. Tu tak make sense. Sebab Allah suruh juga uh, berusaha berdikari dan sebagainya. And similarly, kalau dia sibuk bekerja, tak solat pun kita kata tak make sense. Kalau awak kerja ni kerana Allah, macam mana boleh awak tak solat? And similarly goes to the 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 other item which is the responsibility that we are discussing and we highlighting and the reason why I like to highlight this one because this is the most neglected one generally speaking in the whole of Muslim ummah, this is the most neglected one. Normally in term of working etc generally speaking it's okay in term of solat of course there's a lot of things to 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 further improve but generally it's okay but on the right that's the most neglected one kan? so sebab tu kenapa saya selalu highlight kalau bercerita tentang tadabbur apa, -apa, apa, apa semua ni poin-poin ni bukan poin ni saja poin pasal bekerja pasal solat zakat semua ada dalam Quran surah Allah cumanya yang paling orang abaikan sekarang ni yang itu uh, Dan orang tak sedar pun itu kewajipan kan eh? So itu yang menjadi kerisauan saya lah Sebab dia sepatutnya kita punya serious level tu sama Semua ni arahan Allah eh? Now So goes back to this verse That's the title of this verse Hopefully we have embedded in our heart Okay I will want to improve If we need to improve In term of how we deal with all of this right? Kalau lah Kalau lah kita punya kesibukan, kita isu rezeki dan semuanya menyebabkan kita totally ignore. Kita tak ambil tahu pun. Oh, apa? Apa kau jepan aku yang lain eh? Then we have to look back lah. Kita kena tengok balik. Jap, aku sebenarnya buat benda ni untuk apa eh? Dan kalau kerana Allah, mustahilah. Ya Allah aku buat ni kerana kau kan? Uh, dengan serentak dengan itu mengabaikan semua suruhan kau yang lain. Uh, that doesn't make sense. Right? I focus on this because this is what you want me to do. Uh, but at the same time, I ignore everything else that you also make compulsory upon me. Right? So that doesn't make sense. The second ayat, ayat yang kedua yang biasanya orang kaitkan dengan tujuan hidup, the second verse that uh, people always uh, relates to the purpose of life is this verse from the early part of surah al-baqarah. Awal-awal surah al-baqarah ayat ke-30 ya. Eh? Verse 30. Auzubillahi minasyaitonirrajim wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Right? So this um uh, ayat ini membawa balik kepada kita kita ketentuan Allah bersebut kepada malaikat aku nak menjadikan uh, di atas muka bumi ni khalifah. Like, this goes back to when Allah mentioned to the malaikat um uh, Allah want to you know uh, create and send down to on earth fil out khalifah. We also know all this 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 verse, we we all know from from school as well right. Now um the question why did Allah mention khalifah and not nas? Kenapa Allah mention khalifah bukan manusia? Kan? Sebab kan Allah cipta tu manusia. Uh, right after this verse, just after ayat ini dalam surah Al-Baqarah, Allah straight away mention about Adam. Right? So if we follow the chronology of the storyline of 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 Al-Baqarah, surah Al-Baqarah. Kan kalau kita baca surah Al-Baqarah, um wa isqala rabbukal malakatin inna ja'ilun fil ardi khalifah, dan kalau kita baca seterusnya, terus masuk cerita Nabi Adam. So yang dicipta tu manusia kan? Annas. So kenapa Allah cakap khalifah bukan annas? Why did Allah mention khalifah and not annas? What is the difference? Basically in general in short the difference is one is the create, creation itself, the makhluk dan satu tu makhluknya, makhluk manusia. The other one is the function, the role, tugas eh, tugas. Uh just like if you want to take the opposite side Right? Syaitan, syaitan, is it? Okay, is, is syaitan a, uh, a creation, uh, creation, uh, makhluk, or is a function? Right? Basically, the, the, the makhluk is, is jin, right? Dan makhluknya jin. Kerjanya syaitan. Sebab ada jin Islam, ada jin yang buat kerja syaitan, Minal jin natiwan nas. So, syaitan can be from jin. Right, so syaitan is when they act and they whisper uh, and give us thoughts, etc. Right, so that's the function. But makhluk dia jin lah daripada api, semua kan? Right, so similarly here. Right, so just like not every jin is syaitan, so not not every anas is khalifah actually or not everyone that play that role even though we should and we supposed to. Right, tak semua shaitan, tak semua jin tu syaitan, tak semua manusia tu jadi khalifah juga. Kan? Uh, walaupun sepatutnya semua kalau kita kat sini sepatutnya semua manusia semua kita buat kerja khalifah lah but unfortunately tak semua buat eh so kerja khalifah ni apa so what is what is the, the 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 role or the function of khalifah right so this is for me i think this is quite an interesting question why because we claim that that is our role we claim we strive to fulfill our role Our khalifah rule. Kan, kita buat claim lah. Kita memang serius nak memenuhi tujuan ini. Tujuan diciptakan sebagai khalifah. And then, bila dia tanya. So, khalifah tu kerja dia apa? And when we ask. Okay, so what is the rule of khalifah? Or what is the you know, function of khalifah? What can you imagine? Rarely, I get a good answer. And that's, to me, theoretically that's bizarre, right? Meaning that. Uh, I I I want and I have been trying for this all years as a Muslim trying to fulfill this function but I cannot imagine what is the function. Kan okay? selama ni saya memang dah berusaha untuk memenuhi tugas ni. Tugas tu apa? Entah. It doesn't make sense, right? How come? Right. So if we take a, uh, other different example, right? For example, if we say a uh, gardener, kalau kita ambil lah, pekebun. Can you imagine? Not in words, right? Imagine in visual. Can you imagine what they do? Boleh imagine tak? Apa yang dia tengah buat? Oh, kita tengok lah dia siram pokok bunga ke, dia tanam benih, whatever. Right? Kita boleh bayang. We can imagine the work that they do. Kalau kita kata mechanic, kan? If we can say mechanics, can you visualize what they actually do? What their role are? What their function is? They actually buat apa? Boleh bayang kan? Boleh bayang. Plumber, boleh imagine? Imagine. Imagine they are actually doing something. Not not verbally say, Kerjanya ialah the work is no. Imagine what they are doing. Now, imagine what Khalifah is doing. Can you imagine? Okay, Khalifah. Now, imagine what is the rule? What is the function? What what actually they do? And, and this is very interesting question because um, from many many and of course most of my sharing is with students. Um, I ask, right? Do you believe that Khalifah is for selected human being or meaning selected few or all of us they always say it's the role of all of us right and then when i have uh, when i ask them to imagine okay imagine what Khalifa is doing what is the role they always imagine things that can only be done by only selected few for example a ruler uh, a, a leader of a country right so so what about the rest of us do we should we role, uh, play a role of Khalifa? if then what is the role And that that is the disconnect, the biggest disconnect that is so bizarre, but actually is so common, where we claim this is our role, this is our function, we we play this role. We try all of this while as a Muslim we try. What what do you try? What what exactly is the role? I cannot even imagine, mm -hmm. right? So this shouldn't happen actually, right? However, it is happening. Uh, and we have to resolve this. Right? Um, and for lecturers, etc., we have students that may be in the same state that they do not have clarity upon this. We have to help. Uh, and sometimes we also. So what is the whole role Now, uh, in this short session, we can only just uh, put as, as a, a short analogy. Now, this is uh, an idea. So okay, imagine there's a. How to say? Uh, bayangkan ada kawasan, eh, kawasan. sempadan ada sempadan imagine there's a, a, an area where it is it has a, a specific border right uh, and we name it as ubudiah kandang ubudiah kalau bahasa melayu saya kata okay, banyak kan ada satu, satu kandang ubudiah sengono tak suka kandang satu kawasan lah kawasan ubudiah yang mana ada sempadan dan tilka hududullah that's the the border right uh, so given that is a, a specific area where It is a boundary by hudud of Allah, right? Uh, the, the, the board boundary that Allah has created. Anything within that is ubudiyah, that is fulfilling our ubudiyah. We, we, kita jadi hamba Allah, bila kita patuh surah dia, kita elakkan larangannya, kita duduk dalam kandang tu. Right? Kalau kita keluar, maksudnya kita dah melanggar undang-undang lah, kita dah buat, dah buat benda yang, yang mengkufuri ataupun maksiat dan sebagainya. Right? So, if we are serious about uh, fulfilling our our responsibility of ubudiyah li'budun we will always remain inside we will not go outside in any aspect right kalau kita betul, -betul kata aku nak fulfill tugas ubudiyah aku li'budun aku akan duduk dalam dalam segala segala serbilah segala sembil itu contohnya apa dari segi ibadah apa sempadan dia kan in term of ibadah what is the boundary stay within from attire closing kan dari segi pemakaian apa boundary dia duduk dalam from in term of um, source of income what is the boundary stay inside kan uh, dari pencarian. how we spend our money and wealth how we store our wealth what is the boundary right so you can say riba is outside of the boundary etc right so you get the idea right there's a boundary stay inside there's a way of communication of of dealing with with uh, parents with uh, neighbors etc There's a boundary right uh, ada batasan kita duduk dalam we fulfill apabila hafal Allah so we we have to know the boundary right in term of clothing what is the boundary in term of our speech in term of our interaction in term of i don't know finding money etc in term of ibadah I meaning khusus right what is the boundary so stay within siapa-siapa yang keluar uh, dia dan yang pertama keluar kalau dari segi manusia adalah anak Nabi Adam sendiri kan the first ever human being that go outside of the boundary is the son of Adam alaihi right but before human uh, that's iblis right uh, so that's the first that goes out of the boundary uh, to iblis yang pertamalah melanggar hukum Allah tapi kalau kita kata dari segi manusia from uh, from our, our species basically um, the son of Adam right now that's the first um, task The second task is if you can imagine this. When we we have we are inside, bila kita dekat dalam ni, bila kita tengok orang keluar, eh, we can see some some people go outside. There's a responsibility to bring them back in. Kan? Tugas kita untuk bawa dia masuk balik. Hence itulah kan? analogy. This is the analogy used to lasso them. Lasso the cowboy, right? With the rope, lasso. Right? The, the analogy that is used because it, we have to stay inside. And we have to bring people inside. Kita kena duduk dalam dan kita kena tarik orang ke dalam. Kalau kita buat analogi, uh, pergi kejar dia buat tarik. So, macam analogi tu tak make sense. Kita kena, boleh keluar ke nak tarik orang ke dalam kan? Boleh ke melanggar hukum Allah untuk men menarik orang kepada dalam hukum Allah kan? Uh, so, uh, the end doesn't justify the means. Right? We have to be inside. Kita kena duduk dalam. So, that's why that analogy. Right? This represent this role. Khalifah. The role of Khalifah is to bring people inside. That has been played by para ambia, uh, rasul, sahaba, tabiin, tabi tabiin tabi onwards. Right? Itu tugas khalifah sebenarnya. Daripada manusia yang pertama sampai sekarang para ambia, para rasul, bila kita kata, -kata dia orang memikul tugas khalifah itu, tu lah kerja dia. Essence-nya, essence dia dia tarik orang masuk dalam. Of course, perincian kerja itu boleh jadi panjang. Maksudnya dengan apa cara dia bawa masuk tu kan? So sepanjang sejarah Islam kita tengok dari awalnya penekanannya dalam bentuk yang tertentu kemudian bila dah berkembang Uh, perlunya pembincangan sebab umat Islam dah luas macam mana orang nak stay dalam contohnya so timbullah ulama-ulama fiqah kan? uh, Hanbali etc right? um, they come because they want to serve a purpose to help people to keep on staying inside to know the boundary right? so ulama fiqah datang kemudian datangnya keperluan lain ulama hadis datang datang ke lain ulama-ulama uh, dan saintis muslim datang semuanya purpose dia apa untuk tarik orang masuk ke dalam right so dia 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 rule is actually that essentially how can we influence people to come in dengan cara yang berbeza mengikut keperluan yang berbeza dan keperluan zaman contohnya kenapa masa zaman rasulullah dan para sahabat tu banyak perang kan Ha, untuk itulah untuk bawa orang masuk ke dalam ha, perang tu dijaisifah untuk bawa orang masuk ke dalamnya eh. ha, so itu satu pembicangannya lah ha, tetapi semua kerja khalifah ha, pokoknya ialah whatever necessary within means yang Allah benarkan untuk bawa orang, -orang masuk ke dalam so hopefully kita bayangkan okey tu kerja khalifah okey so kalau dia perlu dimainkan dengan interaksi dengan student itulah dia kita memelukat menegakkan satu sistem itulah dia um, contoh kan, kalau kita ambil contoh real dalam konteks negara yang real ramai orang tak sempat pun nak fikir pasal ubudiah apa semua ni sebab dia dihambat oleh kehidupan yang serba kemiskinan dan sebagainya orang yang macam tu tak sempat lah kita bagi tazkirah tak masuk punya uh, dia dihambat dengan itu eh tekanan dunia tu menyelesaikan benda tu supaya dia boleh dibawa bawa sedikit demi sedikit kepada ubudiah itu part of it lah kerja khalifah lah tu tu tanggungjawab khalifah so we can understand that context eh so Um, right. Now, siapa-siapa yang pernah dengar word ni kan? Whoever have heard this one, Shahadatul Haq, uh, this is written by Al-Maududi. Um, it is related to uh, function of khalifah and it kait dengan khalifah. Dan bila kita cakap rahmatan lil alamin, when we talk about rahmatan lil alamin, dia terkait dengan konsep ubudiyah. Right? Um, sekiranya conceptually if everyone is sitting within the boundary of ubudiyah rahmatan lil alamin be achieved. Kalau semua orang duduk dalam kandang ubudiah ni rahmatlah dunia ni. Basically begitu eh. Secara mudahnya begitu. Secara mudahnya begitu. Uh, so dia jadi pelik kalau orang yang kata dia buat claim kita buat kerja rahmatan lil alamin tapi dia tak kisah kerja-kerja untuk menarik orang masuk kandang ubudiah eh. Dan tak salah dia buat maksiat kan. It doesn't make sense. Okay. Now, having uh, mentioned this verse, let's discuss a bit about this verse. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin from surah al-anbiya verse 107 surah al-anbiya 107 eh a'udzu billahi minasyaitonir rajim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin right so i think the the meaning is clear right allah did not send a uh, rasul sallallahu alaihi wasallam other than for rahmatan lil alamin tidaklah diutuskan kau muhammad melainkan meaning that that's the sole reason the very reason the single reason right illa rahmatan lil alamin We know this verse and we take aspiration from this, right? We have it in our song, for example. But what do we do with it? What is the image that you can imagine of Rahmatul Alamin? If Rahmatul Alamin becomes a reality, can you imagine it? Kan? Bayangkan. Kalau terjadinya Rahmatul al alamin tu betul-betul jadi atas dunia nyata ni. So macam mana? Apa-apa? Apa gambarannya? Macam mana beza dengan sekarang? Siapa boleh gambarkan? Kalau rahmatan al dah tercapai, apa gambaran dia? Right? Now, that's one hadith that actually answer this. Dan ada satu hadis yang saya nak bawa, yang Nabi SAW sendiri memberi gambaran, gambaran rahmatan al itu apa. Eh? Uh, so, uh, we'll just go through this hadith. This is a long hadith, so I'll just uh, pick portion of it, so that we can imagine uh, all that hadith. Because this hadith is quite familiar. Hadith ni agak familiar, ramai orang bincang benda ni. Uh, kalau pernah dengar lah. Um, tapi orang bincang kerana portion yang berbeza dalam hadis tu. Sebab hadis tu panjang. So, kat mana dia highlight ni. Eh? So, this hadis begin with, mulianya ni. Fakulna ala tastansir lana ala tadu'ullaha lana. Mereka berkata, tidakkah kamu akan meminta pertolongan untuk kami? Tidakkah kamu memohon kepada Allah untuk kami? So, the sahabah, some of the sahabah goes to uh, Rasul SAW says this. Uh, don't, don't, you want to make prayer for us? Make doa for us? Uh, ask from Allah to help us we we have suffered enough basically that's the context right kita dah merana dengan kena seksa dan sebagainya ya Rasulullah mintalah dengan Allah kan tak nak minta dengan Allah ke and what is the response apa respon Nabi sallallahu alaihi wasallam qad kana man, eh, man qablakum yu'khaz ar-rajul fayuhfaru lahu fil ard summa yu'ta bil minshar fayaj -ja fayuj'al 'ala ra'sihi ila al-akhir okey Uh, so saya tak baca keseluruhan lah. But ni just nak bagi gambaran ini hadisnya. Rasanya biasa orang pernah dengar. Eh? Seorang lelaki sebelum kamu, dia ditangkap dan digali lubang untuk dia. Dia bawa gaji atas kepala dia sampai terbelah dua. Itu pun tak memalingkan dia daripada agamanya. Dan ada satu lagi kes lah. Dia bawa sikap besi sampai luluh daging daripada tulang. Itu pun tak memalingkan dia agamanya. In English basically, uh, Rasulullah SAW mention about uh, someone before you have endured this. That um, they have been caught, put you know halfway under the ground, and uh, a saw put on his head until it is split into two, and also uh, uh, comb with steel. I think that that uh, separates the the meat from the bone, right, of, of the of the guy, of the person, right, and that did not even deter him or take him away from the deen. Basically, Allah, uh, Rasulullah mentioned that when Ashaba asked.

walakinnakum ta'jalun ta kan ta demi Allah wallahi demi Allah la yatimman Allah hadzal amr Allah akan menyempurnakan urusan ini Allah will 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 complete this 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 mission basically this this deen right hatta yasira raqib ma baina sana'a wa hadar maut ma yakhafu illa ta'ala wa zib ala ghanami sehingga ketika itu apa gambaran dia penunggang boleh bermusafir antara, antara Sana'a dan Hadramaut, dia tak risau apa apa pun. Dia hanya takir Allah dan dia risau segala kepada biri-biri dia lah. Maknanya, dia tak risau benda lain. Meaning that he uh, he okay the the, the a traveller can travel from Sana'a ila Hadramaut to Hadramaut. Uh, he do not fear anything except fear of Allah and fear if a wolf some wolf can uh, goes after his sheep, uh, right? Meaning what? meaning that the the image there is no one is fearful of any bandit any criminal etc that's the the idea of rahmatan lil alamin right um that's that's the image when rahmatan lil alamin is achieved no one is fearful of you know uh, bad people want to rob us or criminal or whatever so that's the idea and that's the image right uh, so people can travel a long distance do not worry about because in the reality um, uh, in in that that time kan masa tu memang perompak merompak kan kafilah dagang tu kan, you ya know? so bandits can can meaning if you you have business caravan uh, the bandits will will you know uh, come after you right so that's the reality so rahmatan uh, almin because here it doesn't mention rahmatan almin it, it mention that laitu min la yutim man yutim man allah hazal amr This this mission of Islam when it's completed, that's the reality. No more crime. Crime. You cannot find any crime, right? Now, because uh, I think this is important to understand because many people when they see rahmatul alamin, they think of doing good to others, doing rahmah to others. Ramai orang bila saya tanya rahmatul alamin, tu bayangannya apa? kita buat rahmah kepada orang lah. However, kalau kita buat rahmah kepada orang, ramai orang pun buat rahmah kepada orang. Tapi kriminal masih berleluasa, Adakah semua orang merasa rahmat dalam dunia ni? Ke ada orang yang rasa sengsara? kan? So kita ambil contoh yang dekat eh. Do you know what this picture of? This is a Rohingya, right? Refugee from Rohingya in Bangladesh. Now, if something like this is still happening in this world, can you claim of rahmatil alamin? Kan kalau ada masih berlaku apa-apa ma cerita macam ni, kita boleh claim ke rahmatil alamin? Boleh ke? For sure tak boleh kan? Right? Or this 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 two guys. I, I, I believe you know this kan rasa kenal kan Apa apa nak cerita kat sini? Because as long as something that is still happening, for example under China uh, regime or North Korea regime as of now, right? For example we have brothers and sisters in, in her, right? Selagi mana saudara-saudara kita di sana ditindas nak beragama Islam pun susah dan sebagainya. Boleh claim ke rahmatullah alamin? Kan? As long as someone is is an, under oppression in China or in North Korea, can we ever claim of rahmatullah rah, rahmatan Amin alamin is ever achieved? We cannot. We cannot, right? So, for anyone who is serious enough, or oh, I want to fulfill that mission of Rahmatul Alamin, the scale that we are talking about is is to this level, right? Because we are talking about Lil Alamin. We are not talking Lil Malizin or something, right? Uh, kita bukan cakap dalam lingkup, Malaysia atau dalam lingkup Gombak. Kita cakap Rahmatan Lil Alamin, right? So, seluruh alam kena rasa rahmat. And that's the mission of Rasul SAW. Kita misi Nabi SAW. And for those who want to follow that mission, that's our mission. InsyaAllah. But we are talking about that level, right? Kita bercakap pasal level itu. Eh? So, macam mana? Bila kita kata, oh, kita play a, ro a role, what what is it? How How is it going there? How is it going to resolve these things? For example, Rohingya, how will be resolved? North Korea, China, how will it be resolved? Now, kalau kita cerita benar ni baru kita akan faham kenapa contohnya dalam Islam peperangan itu dia uh, so right if we understand this concept only then we can understand why for example battle and war is being under syariah. Uh, why Allah mention. For example al fitnatu ashadu min al Al fitnatu akbaru min al Two Tu sebab Allah justify al qatl. Right. Dua ayat dalam Quran yang Allah um, kata al-fitnah tu asyadu minal qat atau al-fitnah akbar minal qat fitnah tu lebih besar daripada pembunuhan which is Allah refer kepada ayat perang lah sebab kalau kita tengok ayat tu Allah kata diwajibkan atas kamu perang lepas tu Allah cakap al-fitnah asyadu minal qat kenapa? sebab bagi para sahabat yang telah ditarbiah dengan Islam dia value life Any right? ini sahabat from jahiliah that have been tarbiah with this deen we value life So, we do not want to spill Uh, blood right kita tak nak menumpahkan darah. Tetapi Allah kata diwajibkan atas kamu berperang atas um, keadaan yang tertentu. Right, under certain circumstances Allah says uh, it's compulsory for you to go into battle. Why? Because al fitnah tu Asyadu minal qatl. Kerana fitnah tu lebih besar daripada membunuh. Maksudnya apa? Kalau dibiarkan, so, kalau dalam ke ke dalam ayat Quran Allah, Allah mention tentang apa yang berlaku di dalam masa itulah. Kan? Mereka mengusir kamu dari Mekah kan mereka persecute kamu sebab kamu muslim dan sebagainya ini inilah fitnah yang kalau dibiarkan dia lagi teruk daripada berperang sehingga terpaksa menumpahkan darah ha, so Allah put perspektif peperangan itu kecil mudaratnya berbanding dibiarkan mereka berkuasa begitu ha, sebab tu disenakan perang Islam Islamlah kalau tak perlu berperang tak perlu macam di Malaysia di tanah um, Melayu ni tak berlaku peperangan kan sebab memang um, Islam tu dia terima tetapi kalau Rom Parsi dia tak terima dia still nak kukuh besi dia dia perlu ditumpaskan. Perang tu jadi wajib. Kan? So, right. kenapa saya buat benda ni? Sebab dia benda ni akan if, eh, sekiranya entiti Islam tu sudah wujud di atas muka bumi. Bila berhadapan dengan contohnya kuasa macam ni, yang ada kuku besi dia, kalau mereka tak nak akur, eh, dia masih nak menyebabkan ada orang sengsara di bawah dia dan sebagainya, dan peperangan tu terpaksa mungkin eh mungkin. Wallahualam itu perbincangan ketiga itu eh. Bukan pembincangan sekarang sebab entiti itu belum ada. Entiti Islam itu belum ada. Right. So, that's why. Uh, of course, dalam bahasa Melayu biasanya fitnah lebih besar dan memenuh biasanya uh, difahami totally lain lah. Sebab bahasa Melayu ni translate fitnah, ambil word Arab, fitnah. Tapi dia translate jadi benda yang tak ada kaitan. Eh. Uh, dalam Quran, fitnah tu cakap benda lain. Kita cakap fitnah tu macam cakap tuduh orang kan. Itu uh, tak ada kaitan sebenarnya. So that's quite interesting lah Kita bahasa orang Melayu ni banyak ambil perkataan Arab Lalu guna untuk benda lain <laughs> Ada beberapa lain kan Nafs kan, nafs, nafsu Kita sebut nafsu Tapi nafs dalam bahasa Arab Bukanlah maksud nafsu yang kita maksudkan tu Anyway um, So that's our part of our job And that relates to the verse In the Quran in Al-Baqarah Why Allah say Kutiba alaikumul kital right. Kenapa dalam Quran Allah sebut sebab dia jadi kewajiban kepada kita Untuk tugas khalifah kita Bila mana dia, jadi, dia perlu so, so that's why So okay oh, in the, the remaining 10 minutes okay, InsyaAllah we'll try to rush through So bila kita baca Tadabur Quran Surah Al-Baqarah When we do Tadabur Al-Baqarah Surah Al-Baqarah We read through Until at at the Almost the middle of the surah Because we read through Okay Allah says at the beginning mula-mula Allah sebut wa isqala rabbuka lil malaikati ja'ilun fil ardi khalifah basically at the beginning Allah mention that we should be khalifah kan yeah, kita sepatutnya ada khalifah and then throughout nabi adam and then bani israel a lot of bani israel story there why because they are the senior of us our senior that is being uh, meaning this khalifah responsibility is being put on them basically right tugas ini dibagi kepada senior kita dulu sebenarnya bani israel but we know what they they have done right and then towards half of the surah allah mention this portion and i just highlight the the end there waman azlamu mimman katamashhadatan indahu minallah wama allah biwafilin amma taamalun. dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan kesaksian syahadah yang dia, telah diberikan allah kepadanya ingatlah allah tidak sekali-kali lalai apa yang kamu lakukan and i want to highlight here about syahadah because allah mention the biggest crime of them is kata ma syahadah dia hide the syahadah uh, and that is important to understand because it relates to our our job right kita kena faham benda tu sebab nanti Allah akan kata tugas kamu apa dan eh? berkaitan dengan syahadah uh, and then tilka ummatun qad khalat kan itulah umat yang telah lalu kan those, those are the ummah that uh, that is before you laha ma kasabat wa ma kasabtum upon them what they have done kan And upon you what you, you, you are doing, right? Meaning that bagi bagi mereka apa yang mereka dah buat, bagi kamu apa yang kamu buat. Ini balasannya lah. Allah tu selalu Kita tak dipertanggungjawabkan atas tu kerja mereka. And we it's not upon us what they what they have done, right? We upon us is what we are doing, right? So it is very interesting if we understand this message. Going through any verse about Bani Israel, the question is what are you doing? You know what they are doing, right? And are you, re are you repeating the same mistake? So that's the big question. And then after that, verse 143. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةَ وَسَطَىٰ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيْكُونَ الرَّسُولَ عَلَيْكُمْ شَهِدًا And with this, we make you ummatan wasata. Kan dengan dengan ini, kami jadikan kamu umat pertengahan. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ What is the purpose? لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ To make uh, you as shuhada on human being kan? untuk menjadikan kamu syuhada ke atas semua manusia wa ikuna rasul alaikum syahida dan jadikan rasul ke atas kita ni syahid right so a rasul syahid on us and we should be syuhada on human being right so um, why is this important because syuhada is exactly what Allah mention the crime of the bani israel is they they they, they hide the syahadah. right? jenayah Bani Israel tu dia menyembunyikan syahadah. So tugas kita ialah untuk mengembukakan syahadah itu right? Now, so wakazalika what is it mean? So if you read through, it is about the change of kiblat, right? Wakazalika dengan dengan ini kami jadikan kamu umat pertengahan. Dengan apa tu? Dengan perubahan kiblat. So this actually the change of uh, capital of nation signify the end of a legacy. Sebenarnya perubahan kiblat ni menggambarkan okey. Dengan hari ini Allah ubah daripada Baitul Maqdis ke Masjidil Haram. Maksudnya apa? Legasi Bani Israel dah habis. Tutup. Dia orang fail. Sekarang cerita kamu pula. So that's the significant lah. Right. Now, this is to put in mental image, right? So Allah said, wa kazalika ja'alnakum. So ja'alna is Allah. We, right? Kum hu is you, right? Kum. Ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada to become shuhada 'alan nas on human being. Wa yakuna al rasul 'alaikum shahida. Right so that verse actually says Allah make us syuhada on human being and rasul shahid on us and from that we become the middle nation so there are many tafsir of this, uh, this verses i just want to bring one that is giving the the almost the literal meaning of middle nation right we are the middle between rasul and human being right kita di tengah-tengah antara rasul dan manusia umat manusia so kalau kita mainkan peranan itu apa yang nabi dah sampaikan kepada kita kita sampai kepada manusia baru kita jadi umat pertengahan kalau nabi yang sampaikan kepada kita dia mati itu so tak jadi umat pertengahan kan so that's one uh, significant point about this verse kan kita claim kita umat pertengahan tapi tak ada di bawah kita kan atas dia ada Islam sampai kepada kita kita tak buat kerja tak boleh nak claim eh so and all of before us and those who bring Islam to tanah Melayu kan Uh, yang bawa Islam ke tanah Melayu dan sebagainya tu dah mainkan peranan itu eh. Teng oh ada manusia yang tak dapat lagi. Oh tanah Melayu belum sampai Islam. Jangan datang. Ah uh, dia mainlah itu itu peranan syuhada. Uh, so kita kita buat apa? Ah uh, tu persoalan yang kita kena jawab. Kan okay. that big makes us ummatan wasata. Itulah mat pertengahan ya. Eh? Uh, and Madudi actually elaborate the this this very role and responsibility in one book right? Shah, Shahadatul Haq. So who is interested you can read. Now, bila kita jadi saksi Uh, Syahid syuhada is what is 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 witness right is is saksi kerja saksi ni apa? Uh, what is the role of uh, witness? So in a court, you have witness being forced to say something right? Oh yes, this is what really happened. For example, right? That's the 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 job of witness. So bila kita kata kita jadi saksi atas Islam ni, kita kena datangkan bukti lah. Inilah bukti Islam ni benar. Dan ada tiga level eh. Dalam konteks individu dan konteks masyarakat dan dalam konteks negara. Sebab apa? Sebab Islam claim benda ni. Islam tak kata hanya orang Islam berakhlak baik. Tapi juga masyarakatnya dan juga negaranya ada sistem. So, kalau kita nak buktikan, kita kena buktikan tiga level. level. Kalau kita baik saja, kita tak buktikan apa-apa lagi. Kita masih bukti satu level. ni. Eh. Kita kena wujudkan masyarakat yang betul-betul jadi bukti sebenar. Ha, oh, tengoklah masyarakat ni. Satu bukti, hakikat bahawa Islam ni menjembatkan masyarakat baik. Tengoklah negara ni yang membuktikan bahawa Islam tu menyebabkan negara jadi baik. Selagi kita tak boleh claim macam tu, kita belum buat kerja saksi itu. Right? So kerja ni besar eh, kerja ni besar. So kalau kita faham itu, semua konsep tadi baru kita boleh faham and put in context semua ayat yang macam ni. If we understand all of those context, then we can understand all the obligation that Allah have made upon us on this verse. Kutiba alaikum here. Right? Why we are kutiba alaikum usiyam on the individual level? Why kutiba alaikum al-wasiyah with human being uh, around our circle why kutiba alaikum al-qisas in the nation structure why is it kutib alaikum al in term of you know expand and expanding islam to all of mankind worldwide over right why is that relate to our soul purpose of life right semua tu balik kepada tujuan hidup kita yang utama and then siapa-siapa yang realize benda ni dan baca eh, If you read through all part second half of surah al-baqarah so it is interesting beginning of the baqarah khalifah at the middle now is your turn to be khalifah wa kazalika wa kazalika ja'alnaakum ummatan now is your turn before you bani Israel, they fail now is your turn and then at the end if you read through all the obligation right all the obligation in the second half of the surah baqarah normally we will say this is too much this is too much i cannot do this and Allah away answer in the final verse. Allah terus jawab eh. Kita kata berat ni mana boleh buat. Allah terus jawab dengan ayat yang terakhir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Right? Allah tak akan membebankan seorang melainkan apa yang dia ter terdaya dia Allah will not put a burden un unless you actually are able to fulfill that burden, right? So the fact that Allah have put those burden kan faktanya Allah dah bagi dah tanggungjawab kewajipan tu. So hakikat itu memberi gambaran kita sebenarnya mampu. Uh, and some some people say, normally it's like this. Our nafs, nafsu kita, diri kita kata, saya tak mampu. Uh, our, our nafs says, uh, I cannot handle this burden. But Allah says, you can. Who do you want to trust? Your own self or Allah? Right? So that's normally, orang kata begitu kan? Right? Nafsu orang kata, tak mampu ni. Allah kata, mampu. Kau nak percaya nafsu ke, nak percaya Allah? Right? And then Allah mention, Laha ma kasabat wa wa alaiha maktasabt. Allah use this word kasabat right and and you realize kalau kita baca tadi penutup cerita Bani Israel the ending of story of Bani Israel Allah use word alaha uh, ma kasabat uh, laha ma kasabat right dia orang untuk dia orang apa yang dia buat so now it's upon you your reward or your punishment is based on what you do Bani Israel get the same thing uh, rule of khalifah and then punishment or reward based on what you do and you know what their story now it's your story Allah given you the task of Khalifa. This is the whole list of the the the, the obligation throughout the second half of Surah Al-Baqarah. And the end, this is upon you. I know you can do it. Upon you, based on what you do, reward or punishment, right? So understanding this, we have to realize that our responsibility is a lot. tugas kita banyak ni. Kalau kita baca Surah Al-Baqarah second half, boleh boleh tada lah. boleh tengok setiap satu ni. Eh. Ayat pasal hutang pun ada, ayat pasal nikah kahwin pun ada, ayat pasal negara pun ada, jihad pun dan sebagainya. Semua wajib. Nak buat macam mana? So, what is our responsibility? That's a big question. Now, there are something that, uh, because there's only two, uh, I have to finish now, but there are something that we didn't discuss uh, in depth, that hopefully that's in the next section. Harapnya dia kita bawa next session lah. About Rahmatul Alamin. One big question is, did Rasulullah SAW achieve Rahmatul Alamin? Adakah Rasulullah SAW telah berjaya mencapai rahmatul lil alamin? Uh, and because time is up, so I, I'm, I'm going to cut short here. I, I'm, generally speaking, if you understand what is rahmatul lil alamin, kalau kita dah faham rahmatul lil alamin itu gambarannya apa tadi, Rasulullah capai tak? Tak capai kan? We can see from history, Rasulullah did not achieve, right? Because Rasulullah wafat when we can say rahmatul lil jazirah Arab perhaps, but rahmatul lil alamin not yet. So how do we? So then the big question is how do we understand Uh, Rasulullah SAW successfully do his job while Rahmatul Alamin is not achieved. How is making sense of that? Um, soalan besar dia ialah, Macam mana nak make sense? Rasulullah dengan wafatnya dia, dia berjaya menjalankan tugas dia. Rasulullah SAW hakikat menjaya, berjaya menjalankan tugas dalam keadaan Rahmatul Alamin belum tercapai. Macam mana tu? And pendek cerita, sebab Rasulullah berjaya men, men, mewakafkan men, mewariskan tugas ini kepada para sahabat yang boleh bawa sampai terjadinya rahmatullahi alamin dan tugas dia selesai. Meaning that the essence is when Rasulullah sallallahu managed to um wasiah meaning what? train, meaning to train as Sahabah to make sure this mission to achieve rahmatullahi alamin now my job is done because they know what to do, they they are able to actually achieve it. So my job is done, right? So basically that's the essence. So, dia sama, dia balik kepada kita juga sebenarnya. Kita, pada pandangan saya, kita akan mati sebelum Rahmatul Alamin tu terjadi realiti ya. Dia cerita yang panjang eh. Ya. Uh, even kalau kita tengok daripada Nabi kepada zaman yang kita kata zaman kegemilangan tu ratusan tahun. Dia bukan, dia riwayat ramai orang eh. Ya. So, nak sampai ke situ pun makan generasi eh. Ya. So, tugas generasi ni ialah make sure sebelum dia mati, dia dah ready kan orang sebelumnya untuk bawa lagi, bawa lagi, bawa lagi. Kalau dia tak bekerja, dia, dia tak boleh nak claim apa-apa lah -apa, kan. So that's the responsibility of each generation. How do we equip the next generation to bring it further and further and further until Rahmatul alamin is actually achieved. So that is the job scope of each of us. Right so sebab tu saya rasa sebagai orang di universiti kita dalam tempat yang agak menarik sebab kita ramai student yang junior yang kita nak wariskan benda kepada dia. Uh, supaya tu kerja kita selesai lah. Kita tak nak balik dalam keadaan kita tak selesaikan. Right so uh, If we only understand this then we can only understand why uh, sahabah uh, undergo the tarbiyah the way they did. It. Kan? Kenapa kenapa sahabat ni ditarbiyah macam tu eh? Teruknya, susahnya. Sebab dia orang bukan ditarbiyah untuk jadi soleh. Ditarbiyah untuk membawa Islam ke serata alam. Dia ditarbiyah untuk mencapai rahmatil alamin. Sebab tu tugas dia, training dia lain macam. Kalau just nak jadi orang soleh, tak perlu lalu tarbiyah macam dia orang lalu eh. So same goes with us. Right? To for the sahaba to become soleh, they do not need to go through those those very hard training, but they are trained not to become soleh. They are trained to become those who bring Islam to all humankind to achieve rahmatul alameen right? So hopefully we that put in perspective. Do we want that? And that requires a certain level of training that is not not normal, right? So that's for us to think about and we will discuss on this point hopefully in, in a more proper way in the next session inshallah uh, to understand why the verse of the quran in terms of tarbiyah is very much in a way that it seems so heavy because why because this is the thing the uh, the, the the mission is not just for you to become a good practicing person is to bring islam to all mankind that's why it is it is a big mission hence the training is also Uh, accordingly, right? Uh, sebab misinya bukan just untuk, okay kamu ni Islam, uh, solat, puasa, zakat, haji, tapi kamu kena tak tugas kamu besar. Sebab tu training dia lain macam. Wallahualam. So that's the end of today's uh, sharing. InsyaAllah, hopefully you get something from this tadabbur of uh, ayat Allah from Quran. Harapnya dapat something lah. Uh, I'm sorry that we have exceeded 5 minutes from 2pm. Uh, so sorry. So kembali kepada Sister Azrin.